كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Зуда ялорах лаьцна дуьйцуш дара вай. وله النظر ما يظهر غالبا مرارا بلا خلوة. ТӀаккха зуда яло воллуш волчунна, цхьаъ яло, цхьа хьенех яло воллуш аьлла, ният долуш волчунна, цунна хьажа йиш ю хьуна и ша яло гӀерташ волчуьнга. Хьажа йиш ю хьуна цуьнан дукха хьолехь гучудолуш йолчу дегӀан межене, зудчун гуш йолуш йолчу межене, масех хаза а, بلا خلوة, ша виссар доцуш. Ша виссина цуьнца цхьаннен гуш воцуш, цхьаннен хезаш воцуш шаьш шиъ Ӏа бакъо яц. ТӀаккха зудче хьажар бохуш долу хӀума, иза коьрта хӀума ду, и ша яло шега мила ю хаар. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьажа аьлла-кх, шен сахьабичуьнга хьажа, иза тӀех гӀолехь ду хьуна шу шина юккъехь уьйр хиларе. Уьйр хиларе гӀолехь ду хьуна шен. Масалан, кху цундела суьрта тӀехь я кхечанхьа ца хьоьжуш, зуда ган йиш йолуш елахь, ша яло шега ваха а вахана, цуьнга хьажар. ТӀаккха иштта хьажар ву иза. Иза гӀолехь дерг ду цунна. ТӀаккха и зудчунна гӀолехь ду иза, дукха кечъелла хӀуманаш ца леладар, кечъелла ша хазачу агӀор ца гайтар. ХӀунда аьлча зудчунна и дегӀан лаам кхочушбархьама къаьсттина ялош яц и цхьа бахьана долуш. ТӀаккха цундела зудчунна шен долуш долу сифатехьа ша гайтар гӀолехь ду цаьршинна юккъехьа уьйр хилар, и шиъ вовшийн реза хилар тӀехьа. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إذا خطب أحدكم المرأة فإن استطاع أن ينظر منها إلى ما يدعوه إلى نكاحها فليفعل». Нагахь санна шаьш цхьамма зуда яло лиъча, хитӀбат дича, цхьана йоӀан зудчунна тӀе шаьш яло дагадеъча, цуьнга хьажа аьлла цо, цуьнга хьажа, иза хьайна яло луур долуш долу хӀумане хьажа цуьнан. Яъни иза вукху хьадисехь билгал ма-даккхара, уьйр хилийта цаьршинна юккъехь, цуьнан дукха хьолехьа гуш йолуш йолу межене хьажар иза, масалан, баттай, ши куьггай, цхьаболу Ӏеламнаха ког, иштта хьахдина иза, зудчун дукха хьолехьа арахь гуш йолуш йолу меже. ХӀара дино ма-боххара дӀахьулъелла йолуш йолу зуда хуьлу иза тахана-м долуш долу хьолаца цхьаболу наха ца хууш бӀаьрг кхетахь, кхин цаьрга хьежа оьшуш доцуш, мел долуш долу дегӀан меже тӀеяьлла, чекх са гуш, мел долу хӀума къаьсташ лелаш бу уьш, валӀиязу биллахӀ. Ирча сурт ду иза цаьргахь дерг. ТӀаккха вай элира-кх: «وله النظر ما يظهر غالبا», дукха хьолехь зудчун гучуйолуш йолу межене хьажар. Дукха хьолехь аьлча, иза наха Ӏадате дирзина долуш долу хьал дац иза. Салафашна цунах лууш дерг хӀун хилла. Тахана дукха хьолехь нехан зударий гучуйолуш йолу хӀумане хьажар аьлча-м, цуьнан долу дегӀ гучудаьлла лелаш бу уьш. Цундела хьиджаб лелош йолуш йолу зуда, масалан, хьулъелла йолуш йолу зудчун, цуьнан куьйгаш, батт а, масалан, иза шена яло, хӀара делахь яло безам гӀур болуш долчу агӀора цуьнга хьажа бакъо елла шариӀато. ТӀаккха цхьазза хьаьжча, масалан, цуьнах цхьа гучу ца даьллехь цуьнан цхьа хӀума, масалан, шозза, кхозза а хьажа йиш йолуш ду иза. مرارا аьлла, масех хаза хьажа йиш ю аьлла цара. И цул тӀаьхьа, кху тӀехь шайх Усайминс даладо иза, къамел дан мегар дуй олий хаттар кхунна. Къамел дан мегар дац олу цара. Къамел дан боху ду телефон чу вала, телефон ечча ялур йолуш ву со бохуш. Цуьнан аз хазар, цуьнах фитан хуьлу. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀа а гӀой, хьажа аьлла цуьнга. ГӀа а гӀой, хьажа, ну, хьажа ваханчохь вист хир ву иза цуьнга. Хьажа ваханчохь вист хир ву, шена уллехьа, масалан, оцу йоӀана цуьнан цхьаъ ваъ волуш, гергара стаг, и зуда елахь, боьрша наха тахана вай Ӏадатаца лелаш дац иза, ялош верг да волчу йовде, цу чохь а йоӀе хьажар вист хилар, Ӏарбошна юкъахь долуш ду и хӀума. Амма иштта хилча гӀолехь дара, амма вай тахана и дац, и ца хилча, тӀаккха тахана да я ваша вогӀур вац, йоӀ хийцате ялош кӀантана гайта. И санна хьолехь Ӏаш я йиша елахь, тӀаккха шича елахь а, ялор ю цо. Шаьш шиъ диссина, шаьш шина бен шаьшна къамел хезаш доцуш долу хӀума ца хилийта цунах. ХӀунда аьлча Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, тӀаккха оцу жайнахь вай элира: «بلا خلوة», аьлла. Халват зуда, стаг шаьш шиъ диссар ду. Шаьш шиъ диссина, масалан, цхьана чохь дӀахьулделла, цхьана чоь чохь хилийла ши цхьаннена хезаш гуш доцуш, я цхьана церан къамел хезаш доцуш, я арахь гуш боцучохь хилийла. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم». Къонах валлане ма волийла зудчуьнца ша, оцу зудчуьнца цуьнан махьрам волуш бен аьлла. Цигахь деана долуш долу нахьи иза хьарам хилар ду аьлла Ӏеламчу наха. ТӀаккха «لا يخلون رجل بامرأة», элчано аьлла-кх, стаг валлане вер ма вац хьуна, зудчуьнца ша вер ма вац, и ша вуьсур ма вац иза, «إلا كان ثالثهما الشيطان», цаьршинца кхоалгӀа дерг шайтӀа хилий бен. ШайтӀано хаздеш ду цунна, шайтӀано марздеш ду цунна, зудчуьнца и шиъ шаьш шиъ диссича. И зуда ирча елахь а шайтӀано хазачу куьцахь тарйо цунна иза, хьарам некъ чу и шиъ дожийта. Цундела Ӏеламчу наха бехкамаш йиттийна зудчийн хьажаргахьа дуьххьарлерниг а, вай ма-аллара, шаьш шиъ диссина, шаьш шиъ долуш иза ца хилар ду. ТӀаккха шолгӀа дерг а, хьайн дегӀан лаамана, хьайн дегӀан лаам кхочуш бан лууш цуьнга ца хьежар ду. ШахӀватца зудчуьнца хьежар хьарам ду иза аьлла. Хьо цуьнах марзо эца вахана вац хьо цунна тӀе а хьоьжуш. Хьо иза хьайн хӀусамнана цуьнга яло, иза муха ю хьажа вахана ву хьо. ТӀаккха иштта иза йогӀур ю аьлла, масалан, хилла хӀума а хила деза, масалан, реза хилла йолуш хьуна иза йогӀур ю аьлла. ТӀаккха диъолгӀа цуьнан гучуйолуш йолу, дукха хьолехь гучуйолуш йолу меже, масалан, хьиджаб лелош йолу зудча хийцате еана цхьанхьа хилча гучохь иза хӀун хир ю, масалан, баттай, ши куьг, масалан, тӀаккха, масалан, ког ган а мега цунна ца хууш цуьнан. Цул тӀаьхьа иза и ваханарг цуьнга хьажа, и ша и яло ният долуш хилар ду иза. ХӀунда аьлча хӀора а зударшка тӀе а юхуш яло ният ду сан бохуш, иза лелор иза мегаш дац. Ша цхьа хьалаьцна цхьа ялор ма яра ша аьлла хеташ ерг, и яло дагахь хила веза иза. И яло, тӀаккха и ялора цуьнга хьаьжча шена цуьнах цхьа пайда хир болу дела, мегар ду. Амма зударшна тӀехула волавелла лела бакъо яц, цхьаьнга хьожуш, вукхуьнга хьожуш, зуда яло гӀерташ ву со бохуш, цуьнах бахьана дина. Иштта ялхолгӀа долуш долу хӀума, иза зудчуьнга долуш долу хӀума ду, иза кеч ца ялар. Кеч елла, Ӏоврат гойтуш, масалан, тӀе басарш, пударш хьаькхна, оцу стагана ша ца гайтар. ХӀунда аьлча и зуда-м шега, шех марзо эцийта йогӀуш яц иза. И зуда, и санна долуш долу хӀума, и шиъ, оцу зудчо цӀийнан де дола яьлча лело дезаш ду и зудчо. Тахана-м бӀостанехьа дирзина ду и зуда, чохь йолчу хенахь цхьа мадиг йолий лела иза, ара йолчу хенахь мел долуш долу хӀума тӀехьокхий, кечлой, тӀе хаза духар дой, ара йолу иза. ТӀаккха цӀийнан деца, сан цӀийнан де соьца бала а бац олу юха. ЦӀийнан деца бала муха хир бу чохь, шена батт йиллина лар тӀехь хӀума дан дог догӀуш йоцучу зудчуца, тӀаккха хир бац бала цӀийнан де. ТӀаккха цуьнан ара а ваьлла кхечаьрга хьежа дог догӀу. Иза зудчун бехк бу иза, цхьаъ делахь. Амма стеган бехк болуш а меттиг хир ю и зуда тергал ца яр, иза кечъелча, иза шена хазъелча цуьнга ца хьожуш, тӀаккха. Дукха хьолахь иштта нахана юкъахь лелаш дерг и ду, цундела зуда шен цӀийнан ден кечъяла езаш ю чохь, басар хьаькхна, пудар хьаькхна, кхидолуш долу тӀе духар доьгӀна, и цӀийнан де шега безам бохуьйтуш, и цӀийнан де шеца марзо эца цунна, марздеш хӀума дан йиш йолуш ю. Амма и ялаяле хийцаде йогӀуш эр ду-кх вай цунах, цу хьолехь кхуьнан зуда йолуш санна я йиш яц цуьнан, мегаш дац цунна. ХӀунда аьлча кечъелла тахана я еана, бакъала кечъелла иза хаза ю моьттина, цо иза хӀара-м хаза ю аьлла, цо иза йигахь, кхана цунна тӀера басар дӀадаьллачу хенахь, Ӏуьйранна йижинчара самаяьллачохь, масалан, иза гича, тӀаккха дохковалар хир ду цунна, хӀара-м кхин адам ма хилла аьлла. Цундела и хӀума ца хилийта, ларъяла еза зуда. ТӀаккха иштта а я зудчунна мегаш а дац иза хаза хьожа йогӀу хӀуманаш, масалан, нахана, боьрша стагана хьожа хетар йолуш йолу хӀума а оьгӀна, кечъелла, ара а яьлла лела йиш йолуш дац иза. Иштта хӀара зудчуьнга, хьо яло лууш волуш волу зудчуьнга хьажар, и гардарар. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.